Ambĩa, eka ngũtavye bro. Kĩla kyaye mangũi. Kĩlatye mĩtũngi. Of course. Angĩ mayasya, kĩla kyaye mangũi, tinakomanie nakyo kĩlatĩtye mĩtũngi kwĩ. Kĩla kyaye mangũi twakomanie nakyo kĩkuĩte mĩtũngi. Hakuna kitu. Vai kĩndũ kĩtialĩte. Andũ, ĩkyosie kĩla kĩndũ. Andũ makomate ũnena naĩ. So, pe maũthwii mavithe. But honestly, nĩ ũkũlya ĩ, pena vata mwaũ wa kũendeea kũthĩna? Pena vata mwaũ wa kũendeea kwĩkala thĩnanĩ? Vaa vena mũndũ ũtonya ũndetheesya maisha. Nĩwĩsĩ. Vena mũndũ ĩ, ũtonya ũmbumya vala nĩkalaa bed sitter. Akambia katika one bedroom kana two bedroom. Pe makai elĩ. Vena mũndũ ũtonya ũmbumya Kayole, akambia Kilimani. Nũndũ ti wa kyumwa, but mbekee. Pe makai elĩ masyaanĩw'e. Na ũmwe aumie mbee. Na ũla ũngĩ aumie ĩtina. Tasi no mavatha, lakini ĩngĩ vayo ile vo. Yu mwana ũmwe, ũla waumie ĩtina aumie akwete kĩtinyo kya ũla ũngĩ. Ũla wasyawa mbee, wa kelĩ auma akwete kĩtinyo kyake. Na yu mbesi ũviko vandũ ĩ, aume aya. Mwana ũmwe esovikie mũno mũno vyũ. Athi, nĩenda kyaũ? Nĩenda, nĩiwa nzaa. Na nĩenda ũya. Okay. Mĩtwa kũndũ nziema kũndũ kwake. Nĩenda ũya. Yu nĩenda kũnenga example. Na yu mwana ũũ asya nĩenda ũya na nĩw'ĩte nzaa ĩ. Mwana ũla wake mũinae amwĩa ĩ. Na yu mwana ũũ amwĩa ĩ, ndũnenga ũsũũ waku, nũndũ nĩw'ĩte ũsũũ, ndũnenga ũsũũ waku ĩ. Na we, yu nũndũ ndikwona ũnĩko wa thayũ wakwa, na ninyie mũkũũ, ũkithathi wakwa wĩosa. Ne, yani akũanĩw'e ũkithathi wake na ũsũũ wa ndengũ. Yani anengane kyaũ? Osa ũsũũ wa ndengũ, avosie ũkithathi wake. Anengwa ũsũũ. Amina ũnywa ũsũũ, nĩwĩsĩ no wesie kwĩw'a nzaa. Ĩĩ. Akwenye nĩwesie kwenda yu ũla ũkithathi wake, nũndũ ata kĩndũ kĩĩ nũndũ wa nzaa. Nĩ kĩla kĩndũ tũnaweta. Kamwĩlĩtu nĩka. Yeah. Lakini no kekwenda, no kenda aisoto aketha na family nzeo. Lakini nũndũ kakomana na wamwĩta mbaba. Mbaba. Ũtonya ũkaĩvĩa rendi va Ilovi. Aikanangĩa thayũ wake, wako. Maisha ke isaa ikala maseo, maya. Wĩtha kelĩtu nĩka nĩ kasomu. Kena kĩla kĩndũ kyonthe kĩkwendeka. Lakini ko ona afya yako, maisha mako kayananga nũndũ wa mbaba. It is better, it is better ũkeyumĩĩsya university kana college isu ũsoma, ũkesa ũthi ũkamantha wĩa, ũkakwata wĩa waku kwa nzĩa ila syaĩlĩte, ũkathũkũma, ũkekala maisha maseo. Kwĩ kũkwatana na ndadiva, aũnenge kasũmba, aũnenge kaploti, lakini ĩthĩa no, nyona no ndiũlea, nyona ndiũlea. Lakini yosa mũndũ takwa. Yes. Nye nasomie, no nathũkũmie. Yes. Lakini kũio kũndũ nĩkwamĩte maishanĩ mani. Wenda ũkwamũa. Ĩĩ, kwĩ kũndũ nĩkwamĩte ngwenda ũkwamũa. Ti ũseo. Na yu mũbaba nĩwoka. Yu ĩ, yu ũseo nata? Yu kĩla kĩtumaa ũtona nesa, kana kĩla kĩtonya kwĩsa ũtuma ũtona nesa in future yaku, nĩ kũkwatana na mbaba ũsu. Ũsu nĩ Satani wũkĩte, nĩ kenda anange mĩvango ya Ngai thayũnĩ waku. Na no nginya ũlee mũvango ũsu wa Satani, nĩ kenda wone nesa maishanĩ maku. Ekota wia. Yes, ũsu nĩw'o. That is true. Vai tu ya ngũta, maisha nĩ mwasu, nĩngĩ na yule. Unauza woga. Ngai pe syĩndũ tũiĩte sitũ, ithyĩ ene. Ĩla tũkekala nesa, na tũyĩvetangana na mbaba, sugar mami, na syĩndũ isu ingĩ sya mũthemba ũsu. Tũkona nesa maishanĩ. Kwoou ethĩwa wĩenda kwosa mayini, ũithi wote mayini, o mĩtũkĩ, maisha maku nĩmathi. Mũndũ ũngĩ ũtanaĩma. Eh? Ume sugar mami nĩ vyũ. Au pevu vyũ. No maimũnĩ. Maimũnĩ sawa, lakini vakwa sugar mami, vakwa mũbaba na mũmama mbae kana. Ndũkatine. Na wetio tu wilie ndo ngũna. Eka ngũtavye ũndũ. Nĩwĩsĩ kĩla ũtesĩ kyaũ. Na by the way, by the way, by the way, kambuni ĩmantha maisha makwa me hatari. Yo nekana maisha maku. Kwasya sugar mami, lakini yo nekana maisha maku atalĩnĩ nũndũ wa wini. Yu pau watina kwa mũbaba na mũmama yu. Kĩndũ kyu no kĩkũetee thĩna mũno maishanĩ maku ala matialĩte ndeko. We ndwĩsĩ andũ asu ĩmwe meũsavaĩvĩthya andũ kũĩ. Okay. Ya, ya. Asi andũ asu ĩmwe maiĩte andũ. Nĩmo maiĩte andũ kũ. Na kwĩ ũmũnthĩ ũsu just yu. Pe mũndũ, pe mũsyai wĩilye mũsyĩ. Na we wĩsĩ mwĩĩtu wake kana mwana ekalaa vaa Ilovi. Ĩĩ. Lakini ese nũthũkũmaa. But in the real